Kyaw. Kyaw. Kyaw na eh. Kyaw. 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 Ano kyaw? Kyaw din na eh. Kyaw. Kyaw. Pawayan tani kyaw. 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 Makan. Kyaw. Kyaw. Nih. Kyaw. Kyaw. Kyaw nih. Kyaw. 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 Kahit masadot to may. Oh, kasi ganito latan. Kyaw nih. Kyaw. Lang ni kyawen. Ay, makitay. Katay. Bronson, makitay. Bronson. Teh, teh. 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 Atuh. Teh. Teh. Bronson teh. Nah. Kikis na ni. Sana White dove. Ayun, umagaw si white dove. Nagulat sila. May nag-istorbo sa kanila. Hello, dos. Uno. Gold. Halika, gold. Gold. Ito si gold. Kasi gold yung sing-sing niya. Ayan. Oops. So, pakita ko naman yung mukha ko. Ang The Birdman ng Candon City. Ayan o. The Birdman. Ayan. Ayan o. Ayan o. Marami na sila o. The Birdman. Uy. Wala pa si Kiao. Si Uno, si Dos. Kiao, uli ka, Kiao. Andun si Kiao, ayan. Ayan, o, pupuno. Kiao, uli ka. Kiao. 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 Kiao, uli ka. Kiao. Hamo na namin tinagan na ito. Kiao, ne. Kiao. Oh. Kiao. Kiao, ne. Kiao. Kano mo Kiao? Yun. Diba? Nag-aamo na. Tapos ni Uno, ni Dos. Uno. Dos. Yan. Ni White Dove. Kini Barug. Barug daw kami ni. Yan kadwanan ni. Asawa na. Yan. Kiao, uli ka. Kiao, uli ka. Kiao. Mekan. Dapat ibasit dyan oh. Ni Black. Black namin sing-sing na nga black. Ay green. One green gayam. Yan ang absuldan niya oh. Kan. Uno. Ay Kiao. Kiao na eh. Kiao. Kiao. Mekan. Ay mababayin pala ni Kiao. Mamay sana. Taluday di dagito kaso yung patalaw ko di may isa. Hanya nagsubli. Tapos di may isa nagririda. Natukol di pangana. Di sipit na. So adyan nga nakakakaan. So adyan isutin patay nan. Kakaasimot piman. So adyan mamay sanan. Ni Kiao. Kiao gaminagan na. Ayan. Bronson. Dati ti kakaoyungan nga alagak Bronson. Sample man. Bronson. Sample man. Ano? Sample. Ay. Basta ka Bronson Kanan. Oh, sample.
Oh. Agkanta suna. La. Oh, kanta ka. Kapoy. Oh. Ni Bulma. Bulma. Apa nam? Ni Bulma. Sabol. Bronson. Nana. Nana sika. Nana sika. Nya ako na ano yun. Oh, panan. Oh. Bronson. Pumalik na tao. Ako yung uyong nyo. Si kayo mga di gold. Ato ni gold. Gold gamin sing-sing na. Tapos ni black. Black gamin ti sing-sing na. Ayan. Ayan o. Blurred. Ayan. Ito yung mga finches ko. Ayan. May itlog sila. Andun o. Yung asawa niya. Nasa loob ng bahay. Oy, Kiyaw! Psst! Kiyaw! No, Kiyaw! Oh, ito ni. Ne, Kiyaw ni. Kiyaw! Ay! Kiyaw! Shh! Ay. Patayin nan. Ayan, so bye-bye. Magbabay na kayo mga aking alaga. Yan. Tapos ito. Yan. Bye-bye mga kapagaw.